Aqduimaf uqduq tanqlov Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr lavshaq lavzanq-awr, aqdui-anr taq lavga-awr, myavpyawq navmaer lavcawv-eu gharduq maqshar noeq-a laer, iqnan ghae tiqpov aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan khawf tiqpov muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawzaq 11 mae arlawr. Jarlif heudeuv nar aqduimaf nae ghoe taq-euq jarlif ardeuv pyeuf ma. Ngaq nae nawmaf-euq gharduq garkawv kawv taq-euq jeq-anr ngar tiqghaq taef-aer siqnya ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi zanq ni bidaef dzaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar za-eu arnan aryamq keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiqghaq taef-aer siqnya ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqciq mawr nae jaceuq kar-eu. Aqduimaf uqduq tanqlov Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr guiqlanq bifmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui-anr ciqhuiq ciqgor mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae tiqpov tiqnav aqduimaf-anr aqcawq yaeqbawq-aer janrlar-eu, aqcawq aqdui-anr khaeqlar-eu, aqcawq aqdui-anr jabu jadoer lar-eu, aqcawq aqdui-anr bae lavpyav lar-eu lavshav lar-eu, aqcawq aqdui-anr muirlar-eu, yashaq-eu yazanq-eu yanar yagawr-eu, tiqpov tiqnav nuima cawv-eu jeq yatanq puq-eu, heudeuq nar Sanqpaq Miqyaer nae aqkawq-aq biftaq mirnae jav-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui-anr ciqhuiq ciqgor-eu gharduq, aqdui-anr guiqlanq bif-eu gharduq, aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nae janr taq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf heulof-aer hageuf nya ngaejawr-aq, nuima cawv-eu jeq yatanq puq ngae khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu mae. Tiqpov tiqnav aqcawq jabu jadoer lar khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-eu mae. Tiqpov tiqnav aqcawq aqdui-anr muirlar ngae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-eu mae. Tiqpov tiqnav aqdui-anr lavpyav lavshav-ar ngae khawf, heunav maqtser muiq-eu jeq Miqyaer janr ghae nga laer noeqshiq noeqdov nya-awr nae Miqyaer-anr jaceuq nya lar-eu mae. Aqmeq. Daqwir-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf haw kar-eu. Daqwir-aq Sanqpaq Miqyaer nae aqkawq-aq bif-awr, pawvlawr pae Saqmoqlav nae cir toeqlaef-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sanqpaq bigeuf gharduq Miqyaer nae tser-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf daefzir-anr aqjeq pyeuflar laf? Aqyawf-anr bae sanqpaq bigeuf laer Miqyaer nae tser-euq ngae nan nae daq-awr nae, Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer taeq-euq mae. Aqyawf-anr saef laer laejae-euq mae. Sawrluv aqyawf-anr bae yaeqbawq-aer janr laer taeq-euq mae. Aqduimaf daefzir lafkhoer sharnoeq-awq sher. Miqyaer nae tser-eu tiq ghaq maqbaw ni aqcawq ngaq-anr jeq saef laer tae saef mya. Aqjeq ghae ngaq-anr bae yaeqbawq-aer janrlar saef mya laer noeqpaq ghae mae. Aqdui daefzir lafkhoer lawr. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Daqwir-euq daefzir-anr Sawrluv Daqwir-anr saef-eu gharduq taeq-eu khoer, 8300 ghaq sheuq nae taeq-eu mae. Daqwir jawr maerjer laer yagaq nar nymr mae lof jawq-eu mae. Daqwir jawr maerjer laer yagaq nar gawqjawq-anr ghawq lof jawq-eu mae. Daqwir jawr mae laer yagaq nar lokhanq-anr ghawq lof jawq-eu mae. Tae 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 aqyawf arkhof arlan myanrni yashaq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae tser taq-euq aqyawf-euq tsawrhaq maqngeur nar aqyawf-euq zaq tiq ghaq-anr bae lavshaq lavyanq-awr nae taf lavga-awr nae myavpyawq navmaer lavcawv-eu laer Miqyaer janr-eu maqngeur-a. Aqjeq gharduq nga, Daqwir-anr ciqhuiq ciqgor-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muiqdui dui-eu sanqpaq tiq ghaq bigeuf-awr nae bi uvlanr laer mae. Aqmeq. Teumirnae Daqwir-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq Kalizaq deuq aqyawf ghaq nav-eu siqnya taef-a lawr. Miqyaer-anr jaceuq-eu paw maqaer, Miqyaer uqduq tanq guiqlanq shar-eu paw maqaer, ချီးမွမ်းခြင်း ကိုးကွယ်ခြင်း laer aer nga. Arlawq, praise and worship laer. Arlawq, aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, arlawq, dawqcar aqyawf nae myaqmyaq ni cartaq gar yamawr mae. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnar yashaq yayanq-eu jeq, yanar yagawr-eu jeq, yamaeq yashuif-eu jeq, aqcawq jabu jadoer lar-eu jeq, aqcawq lavcoeq lavpyav lar-eu jeq, aqcawq muirlar-eu jeq, tser jeq-aer jeq yadaq ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr gaqdui dui-eu baqdanae, ngaq-anr ciqhuiq ciqgor-eu gharduq, ngaq-anr guiqlanq bif-eu gharduq, ngar baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar-eu gharduq janrluf-eu nga laer, janrluf-eu nya laer aqduimaf hageuf kar-euq. Aqmeq. Tormar-aer Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr lavshaq lavyanq-anr nae, aqdui-anr myavpyawq narmaer lavcawv-awr, aqduimaf daq bi gar-aer gharduq maqshar noeq-a laer aer-eu garkawv, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naq kar-euq. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.